Bonsoir les amis, ravi de vous retrouver avec une nouvelle lecture de Du Bellay. Je vous ai choisi quelques sonnets extraits des regrets. Allons-y. Sonnet 21. Conte qui ne fit en compte de la grandeur, ton Du Bellay n'est plus, ce n'est plus qu'une souche, qui dessus un ruisseau d'un dos courbé se couche, et n'a plus rien de vif qu'un petit de verdeur. Si j'écris quelquefois, je n'écris point d'ardeur. J'écris naïvement tout ce qu'au cœur me touche, soit de bien, soit de mal, comme il vient à la bouche, en un style oscillant que lente est ma froideur. Vous autres cependant, peintres de la nature, dont l'art n'est pas enclos dans une protréture, contrefaites des vieux les ouvrages plus beaux. Quant à moi, je n'aspire à si haute louange, et ne sens mes portraits auprès de vos tableaux, non plus qu'est un Janet auprès d'un Michel-Ange. Sonnet 22. Or, plus que jamais, me plaît d'aimer la muse, soit qu'en français j'écrive, ou langage romain, puisque le jugement d'un prince tant humain de si grande faveur envers les lettres use. Donc le sacré métier où ton esprit s'amuse ne sera désormais un exercice vain, et le tardif labeur que nous promet ta main, désormais pour Francus n'aura plus nulle excuse. Cependant mon Ronsard, pour tremper mes ennuis, et non pour m'enrichir, je suivrai si je puis les plus humbles chansons de ta muse lassée. Aussi chacun n'a pas mérité que d'un roi la libéralité lui fasse comme à toi, ou son archet doré, ou sa lyre crossée. Sonnet 23. Ne lira l'on jamais que ce Dieu rigoureux, jamais ne lira l'on que cette Idalienne, ne voira l'on jamais Mars sans la Cyprienne, jamais ne voira l'on que Ronsard amoureux. Restistera l'on toujours d'un tour laborieux cette toile argument d'une si longue peine. Revoira l'on toujours Oreste sur la scène, sera toujours Roland par amour furieux. Ton Francus cependant a beau hausser les voiles, dresser le gouvernail, épier les étoiles, pour aller où il dut être ancré désormais, pour aller où il dut être ancré désormais, il a le vent à gré, il est en équipage, il est encore pourtant sur le troyen rivage. Aussi crois-je, Ronsard, qu'il n'en est, qu'il n'en partit jamais. Sonnet 24. Qu'heureux tu es, baïf, heureux et plus qu'heureux, de ne suivre abuser cette aveugle déesse, qui d'un tour inconstant et nous hausse et nous baisse, mais cet aveugle enfant qui nous fait amoureux. Tu n'éprouves, baïf, d'un maître rigoureux, le sévère sourcil, mais la douce rudesse d'une belle, courtoise et gentille maîtresse, qui fait languir ton cœur doucement langoureux. Moi, chétif cependant, loin des yeux de mon prince, je vieillis malheureux en étrange province, fuyant la pauvreté, mais hélas ne fuyant pas les regrets, les ennuis, le travail et la peine, le tardif repentir d'une espérance vaine, et l'importun souci qui me suit pas à pas. Sonnet 25. Malheureux l'an, le mois, le jour, l'heure et le point, et malheureux soit la flatteuse espérance, quand pour venir ici j'abandonnai la France,
La France est mon Anjou, dont le désir me point. Vraiment d'un bon oiseau guidé, je ne fus pas, point. Vraiment d'un bon oiseau guidé, je ne fus point. Et mon cœur me donnait assez signifiance que le ciel était plein de mauvaises influences et que Mars était l'or à Saturne conjoint. Cent fois le bon avis l'or m'ont voulu distraire, mais toujours le destin me tirait au contraire. Et si mon désir n'eût aveuglé ma raison, n'était-ce pas assez pour rompre mon voyage, quand sur le seuil de lui, d'un sinistre présage, je me blessai le pied sortant de ma maison. Sonnet 26. Si celui qui s'apprête à faire un long voyage doit croire celui-là qui a déjà voyagé et qui des flots marins longuement outragé, tout moite et dégoûtant s'est sauvé du naufrage, tu me croiras ronsard bien que tu sois plus sage, et quelque peu encore se crois-je plus âgé, puisque j'ai devant toi en cette mer nagé, et que déjà ma nef découvre le rivage. Donc je t'avertis que cette mer romaine, de dangereux écueils et de bancs toute pleine, cache mille périls, et qu'ici bien souvent, trompé du chant pipeur des monstres de Sicile, pour Charybde éviter, tu tomberas en cils, si tu ne sais nager d'une voile à tout vent.